Omu rukiiko rw'abeebembezi b'ekibiina kya NRM obwe barikwetebeekanisiza akaruuru k'okugarukamu ak'okuronda omuny'ishengyero wa Busongora South aba batungwize Tembo Gideon Mujungu ngu ayesimbeho akwatire NRM ebendera omu karuuru aka. Dokita Chris Baryomunsi, omuhwezi wa Chairman w'ekibiina kya Rwangisiriza ahabwa Burengyerwa-izooba naagira ngu gavumenti neteekwa kureebeka ngu yatunguura eby'amagara. Nka Flag Bearer waitu ahabwa Busongora South ngu atwebembere akwate ebendera. Shall work with the members of parliament kugira ngu nakunuya naimwe mutunge ki eigwariro erya health center for and ku namare kugamba ninza kuterera minister wa health esimu kukimugambira ngu tukitandikireho kukipuraninga kukikora. Elifaazi Muhindi, Chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti eya Kasese naagira ngu disiturikiti ya Kasese ekiine obuzibu bw'enshonga z'amataka kwonka minisita Baryomunsi naagira ngu ebyo byona nibiza kukorwaho. Land grabbers and also those who allocate themselves land and they claim it is theirs. And I want to thank government under the wise leadership of President Yoweri Museveni that saw that the problem of land in Kasese can only be solved if the indigenous are put on board. Nibenda ngu NRM ebaheereze obuheereza obu mwashaba barugyemu bahagire Hon. Mujungu NRM esinge reero tubone kubakorera ebi murikwetenga abantu ba Busongora South. Richard Todwong, Omuhandiiki mukuru w'ekibiina kya NRM yaayehanangiriza abeebembezi b'ekibiina eki ngu bateejumbira omu kuronda akaruuru k'obwangane. As you go to campaign. Mukende bya mukayenda mukayarondya katuli. Concentrate on matters that unite the people. Mukanaye mulete syasonga esikaleta abandu bahauma. Learn to resolve conflicts amongst yourselves. One of the directors akooreka ngu beginning next year they are breaking ground kurora ngu salt factory ya Katwe yasobora kugarukaho. Akaruuru aka nikaija kuteerwa aha biro 18 okwezi oku, okuronda omuny'ishengyero owa Busongora South omu disiturikiti ya Kasese, Gashakwa Gilbert Muhanguzi.